Pessoal, hoje N ta kumesa live ku Joana Pires. Joana Pires, nos grandi kantora, mudjer di fogo e bunita na txada, nha gente. Joias exótiku, joias natural, joias orgániku, joias sustentável, joia artesanal pa mon di un kabuverdianu, Alex Evergreen Arts LLC, sa ta rabenta ku mi. Joana, N kumesa ku el porque E panha primeru di tudu kel jóia li. Kel-li é un jóia di odju, kónta di odju i jorra di vulkon. Gentis, nhos obi li. Kónta di odju i jorra di vulkon, gentis. Nhos obi. Kónta di odju i jorra di vulkon. Nhos obi. I jorra di vulkon. Kuzê ki N krê fla nhos, gentis? Kuzê ki N krê fla nhos? É trabadjus úniku. Bu ka ta txal na ninhun lugar. Serteza absoluta. Dispôs e panha kel otu li. Kantu e panha kel otu li, nhos sabe kuzê ki kontise? Se irma odja-l, se irma odja sô fotu. Nen ka odja panhadu, ha? Odja sô fotu. Kuzê ki se irma faze? Dja inkumenda di sel, dja panha di sel. Nu ata odja otu, gentis. Kel-li é jóias di Joana Pires diretamenti pa nos grandi kantora ke kel beleza di mudjer kabuverdiana li djenti nhos odja keli keli é top pamo kel joia li é pa mudjer bunita mudjer feia mudjer galanti mudjer disgostoza mudjer mudjer iguista mudjer ki ka ten nada di oferese pa ka poi nha joia N ta fla nhos klaru ten ki ser mudjer tops nu ata odja mas un bes nu ata odja mas un bes. Nu ata odja mas un bes, gentis. Nu ata odja mas un bes kel otu li. Nu ata odja. Akili é un joia ki ba pa Keli bai pa Fransa oji. Oji mandal pa Fransa. Mandal pa Fransa na undi ki un kabuverdianu, un emigranti panhal. El fla, Alex, N kre pa bu faze-m kel joia li. Nhos odja la, djenti, di konta di odju i odju di tigri i búfalu, bifu di búfalu. Kuzê ki N kre pa kada un di nhos é trabadjus di kel-li nhos ka ta atxa na ninhun otu lugar. É trabadjus fetu pa nha mon. É ka trabadju kunpradu rabidadu na rabidadu na pa bu kunpra pa bu rabida bida, no. Mi é ka ta rabida, no. Mi N ta Dja nhos ba ta odja, nhos ba ta odja, nhos konpartilha. Kel é mas un otu, kel é mas un otu pesa ki sta li, nhos odja. Kel é mas un otu pesa ki sta li, nhos odja. Kel é mas un otu pesa ki sta li ki é adja la di bairu ki panha, ki é bife di búfalu, odju, konta di odju i tanbê nuts. Gentis, nhos obi, kes é trabadjus spetakular. U ki é inkrivel é trabadju ki é joia ki ta da-u feeling, ki ta tra-u di kel di kel monotonia di bu uza senpri mesmas koiza. Gentis, nhos odja, kel é Ajax ali, é un rasta man, el ten uma dread, kel kolar li é pa raprizenta na Black Party, festa di Yuka, na undi ki é so algen bunitu. Bazof, bazofas, algen fashion, so modelos ki ta sta la. Gentis, fladu bilheti sa ta kaba. Ken ki ka panha bilheti dja bai. Pamodi kau dja ntupi sen di li é la kel otu semana, dia 23, ok? Ka nhos perde. Kel-li é kel-li é mas un joia ki foi panhadu ki é pa Kanelakete. Dja nhos imajina kel-li é trabadju odju di tigri i búfalu. Gentis, kel-li é koiza inkrivel. Nhos odja un konbinason li. Konbinason en odju di tigri i búfalu. Tigri ta tenta kasa búfalu, má búfalu ta pode mata tigri, purki búfalu ta vive en kumunidadi, búfalu ten un krifi violentu. Ok? Nu ata odja sima mostra nhos, gentis. Kel-li é nos Djiloko! Djent, nhos fla-m ki tal é kel trabadju la? Kel-la é la di Gamboa. Nhos fla-m, djent, nhos obi, maior jóia du mundu ki bu ta inkontra. Nhos obi di meu, nhos obi di meu, nhos obi di sel. Xa-m poi asi. Nhos obi di meu, nhos obi di sel. Pamodi mi N gosta di kuza grandi. N faze-l el na se midida ki el kre. Djentis, kuzê ki nhos sa spera? Abo nhos sa perde oportunidadi. Nhos odja más un otu jóia ta ben. Kel-li tanbê dja sta panhadu pa maridu, mudjer di maridu ki kunpra kel jóia li. E odja maridu kel li, kuze fla, mi N ten sa skodje di meu. E panha kel-li, kaba es panha kel-li. Kel-li é e amethyst stone, kel-li é rosa, quartz rosa. Rose Quartz. Ok djentis nu ata odja. Akeli é un bonba pa Gau Salgado ki ten festa es semana li la na Rhode Island. Era na Zé Aurora, mas dja el muda pa un lugar y N skesi nomi. Bon, sta na live dja N skesi nomi djentis. Nhos diskulpa-m pamodi óki sta na live eu ta pasa nomi. Mi N sta li ta fai publisidadi di nha trabadju nes mumentu li. Kuzê ki N sta fla nhos dja? Teli, bo ki sta na Holanda, bo ki sta na Fransa, bo ki sta na Inglatéra, bo ki sta na Purtugal, bo ki sta na Spanha, bo ki sta na Itália, bo ki sta na Suísa, bo ki sta na Suésia, bo ki sta na Alemanha, bo ki sta na Béljika, bo ki sta na undi bu sta. Nha jóia ta bai ti txiga, e ta leba-u benson pa bu piskós, e ta leba-u benson pa bu amor. Si abo, si abo bu ta gosta di sa fashion, N ta, N ta konselha-u panha jóias natural. Ok, djentis, nu ata bai mas otu, nu ata bai mas otu pesa. Kel-li é di gau, ka? Kel-li é sô di koku, odju di tigri i koku. Ka ten otu. Bu ka ta txal na ninhun otu lugar. Ka ten! Ka ten na mundu. É un mikrafoni pa el un kantor. El ta da un show, el sta aprizenta kuza di imigranti, el é ten el. Nu ata odja mas un otu. Kel-li, kel-li é pa Tony. Nhos sa ta obi? Kel-li é Tony di RTC, ma nos Tony Tubaron ki ta trabadja ku Valdir, kel-li é joia pa el, di sel. Dja N poi dja logu, dja bai. Nau, kel-li é ka di Tony, kel-li é kel ki el da tene. Pamodi é krifi di búfalu i nuts, black nuts. Ok, djentis, nu ata odja. Akeli ki é di Tony, é keli ki é di Tony. Djentis, djentis, trabadjus di kes li, nhos odja, keli é búfalu tanbe, nhos ba ta odja. Uami! Keli é bonba propi, nhos odja la. Denti di tubaron, dinossauro, na krifi di búfalu ku kel otu kolaba. Djentis, keli, keli, keli é kuze ki ka ta da pa ben. No odja djilo la. Djentis, nhos fla-m ki tal. Djentis, djentis, el li é muitu asériu kuzê ki N sta fala ku nhos. Xa-m papia ku nhos un kuzinha li. Nhos odja un kuza li. Si ten algen ki ta poi mudjer bunita é Alex. Nhos odja un kuza li. Nhos odja kel mudjer li. Nhos sabe pamodi es skodje nha jóia? Nhos sabe pamodi ki Pires, ki Joana Pires skodje nha jóia? É pamodi e odja nha jóia na el. E odja kel produtu ki es skodje li, nhos odja li, vulkon di fogu ku konta di odja. El é di ilha di fogu. Es skodje vulkon di fogu, é mo un sol. I kaba nhos odja kel brinku la, djentis. Kel brinku la é spesial. Djentis, é trabadju di prufisional ki sta li. Pamodi mi kada dia N sa fika más midjór pamodi nhos. Nhos obi, mi N ka ten di kexa di nhos. Nhos odja kel otu li. Kel-li txoma segredu. Kel-li txoma burkan, segredu di burkan ke panha. Nton, nhos é mó kel-li bunita la, kaba ku é un artista. Djentis, xa-m fala nhos un kuza. Ami, na nha opinion, artistas kabuverdianu, Gau sta di parabens, Gau di parabens, Gau Salgado, pa tudu mundu na Pawtucket oji, pa nhos kunpra nhos bilheti pa sábadu, pa nhos sta la na Gau Salgado se inventu. Djentis, N ta konvida nhos un koiza muitu inpurtanti. Tudu artistas di Kabu Verdi, nhos tra kes lixu ki nhos ta tene na piskos ki nhos ka sabe nen kuzê ki nhos tene i nen ken ki faze-l. Si abo é un kabuverdianu, si abo bu ta, si abo bu ta aprizenta Kabu Verdi, bu ta mostra ki abo é un grandi artista, abo bu ta louva bu país, nton panha kel ki é orijinal di bo, bu leba mundu, bu subi pa palku, mostra mundu Kuzê ki é nos é? É ka sô bu múzika nau. Ami N ta atxa, na nha pontu di vista, mi N ka sa, mi N ka sa ben kóre tras di ninhun artista nau. Tudu artista, Joana i Joana Pires dja panha, Gau Salgado i Gau i Salgado dja panha, N ten tanbe Zé Spanhol ten di sel, i Tranka Fulha N daba el un, i tanbe Rubon di Kal tanbe N daba el un. Ma kuzê ki ta kontise, nhos obi li, nhos obi li, puder di jóia Bu ka ta txal na loja no. É na kenha ki ta fazel. Abo si bu ka konxe kenha ki faze un kuza ki bu kunpra ku poi na bo, abo é un ignoranti perante kel pesa. Nho sabe pamó? Pamó bu ka bu ka sabe valor del. Ami nha joia é mininu la di Kabu Verdi, moda bo, ki ta papia kriolu, ki kore karu lata, ki subi papagaiu, ki faze merenda, ki ba mar, ki djuga bola na rua, ki kore arku, ki faze tudu koiza ki anos nu ta faze. Kaba go un imigranti moda bo, bo ki sta na Holanda, bo ki sta na Fransa, tanbe Munez la di mai, ki é Elias Brito, dja faze-m dos pididu. Djentis, N tene algen, eli, eli, N tene pididu ki sa ta ben, ami dja da-m medu. 2024 li, ami dja da-m medu. Pamodi mi N tene monti inventi di bai, N tene kaza stock, N sa ta trabadja tudu dia, N sa ta ben dizenha pa Black Party. I tanbe ten festa di TT Gomes la na Santana es fin di semana li ki é djenti kela si bu ka bai dja bu perdi pamodi di selebrason di dia das mulheres so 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 artistas top e bilhete fladu sa ta rabenta tanbe sta na fin Afonso tanbe teni di sel tanbe la na la na Boston. Djentis, nhos kontakta Afonso pa nhos panha bilheti, nhos ki sta dentu di Boston. Dani Gato tanbe tene la na New Bedford. Kel-li, kel-li é só bonba ki sta dentu di Merka, djentis. I dispôs nu tene Panki i pregu pregu ta ben ku terra terra. Djentis, kel-li é bonba dentu di George Café. Ma é ka dentu di George Café, na rua, spasa vontadi di tardi. Dispôs nu ten I Love Txada ta ben ku Yuka. Djentis, dentu di Brockton, na George Café, axu eu tanbe ki ten ki ba ser modi. George Café é maior lugar di show dentu di Amérika atual. N sa ta ben faze un live mi ku donu di George Café. El, djentis, é un gaju ki sta ki, ki, ki ia ser ki konkorre pa ser mayor di Brockton ou pa ser e councilor que é, é, é el é representante de democrata e representante de campanha de Trump dentro de Brockton. Nhos sa ta odja. Nton é un gajo ki ten un konhisimentu inkrível, ten real estate, un gajo. Nton é tene maior espaço di invento ki é pa bu da di dia na rua ki ta leba 12 mil algen i un koisa tene presu negosável. N sa ben traze-l pa la i fla-l papia. Sta di grasa bu ta ten lugar. Gentis, nhos pripara pamodi es anu é anu di vitória. Joia Alex Evergreen Alta sta na tudu kantu du mundu. Na tudu kantu du mundu, odja undi nu anda, odja undi joia viaja. Kabuverdianu ta uza joia na tudu kantu. Dja nhos obi, maior joia du mundu. Maior joia du mundu. É kel di Alex Evergreen Arts LLC. Ka inporta, mi N ka sa ben pensa na nos jóia, ka mi N ta reprezenta artizon di Kabu Verdi. Tudu artizon di Kabu Verdi, ami N ta luta pa el. Nhos kunpra jóia tudu na artizon di Kabu Verdi. Tudu algen di Kabu Verdi ki ten negósiu ta bende jóia, nhos kunpra na el. Kel-li ki é vantajen di nu sirkula nos dinheru dentru di nos komunidadi. Djentis, un beju grandi. N tene George Café pa ben pa live ku mi, pa ben papia. Djentis, el tene lugar ki ta leba 2.000 algen. É pusível ku 500, desdi ki bu ta intxi lugar. Si bu ta bende 2.000 bilheti, abo é sô di porta ku ta kobra. Abo dja bu ba ku tasa, bu ka ta paga un sentavu, ma el ki sa ta ben papia. Ka nogosiável. I tanben el spasu é grandi, 2.000 algen. Nhos sta ta odja? Gentis, N sta li, un beju grandi. Nhos txoma-m, Jóia sta li pa tudu nhos, tudu mundu. Bu kre sta bunitu? Panha jóia. Bu kre fika feiu? Fika sima, sima bu sta ku bus, ku bus lixus na bo. Mi N ta fla lixu pamodi bu ka sabe di undi es ben. Bu ten ki panha kualidadi. Si abo é omi bazofu, bu ten ki sta ku natureza. Bu ten ki sta ku power exótiku, orgániku, sustentável, di universu, Deus ki kria. Nton, kuzê ki N ta fla nhos? Nhos ten ki panha bonba. Ka nhos fika na txon ta kata kel ki é fantazia. Ami N ta trabadja so ku produtus natural. Nton, kuzê ki N ta fla kada un di nhos, gentis? Maior joia du mundu ki nhos pode panha, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos, ki nhos pode panha é da Lex Évora Green Arts. Nhos sabe pamodi? Pamodi é joia di algen ki bu konxe, é joia di puder, é joia di transformason, di proteson i di tudu más. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. George Café sa ta ben pa live ku mi, el sa ta ben mostra kuzê ki el ta oferese povu Kabu Verdi pa festa. Djenti, é un spasu ki ta leba 2000. La Terra Terra sa ta ba ten show ku Prego i MC Panky. Sa ta ba sta la i tanbe festa axo ki festa di festa di txada txada ka ta boia e ka ta boia pa panha bilheti faxi e ka ta boia la na George Café gentis nton nu sa ta ben ten un koiza spluzon dentru di Merka nos tudu ki ten kapasidadi di nu fazi inventu pa nu dignifika dizenvolvi dizenvolvimentu psikososiokultural kabuverdianu ekonomikamenti sosiedadi komunidadi kriansas familia i kaba festa é di tardi é di duas óra, kel di téra téra, di duas óra ti oitu óra noti. I kaba na George Café, a partir di oitu óra, go ta ba la di dentu. Ten tres sala di show. Gentis, mua! Gentis, panha nha joia. Si bo bu ka panha nha joia, bu ta fika feiu, bu ta fika feia. Bu ta fika ta uza fantazia, bu ta da pa li, bu ta da pa la, odju na bo, riba di bo, pa da-u na txon. Ma bu ta panha nha joia, tudu maldison ta kóre di bo. Nha se pamodi? Nha se pamodi? Nha se pamodi? Pamodi kel joia é Deus ki kria-l. Ami sinplimenti ami é un kabuverdianu. Viva artizanatu Kabu Verdi, viva kultura di Kabu Verdi, viva kabuverdianus, viva nos mar. N tene kolaris di konxas violentu, di koku, di banbu, di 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 pedra. So trabadjus ki ora ki bu kunpra bu ta more, bu fidju ta fika kel, ta erda-l na familia. Imajina, bo ku un kolar di kel-li. Un mai móre, dexa se filha ku kolar di kel-li, ô pai, e dexa se fidju ku un kolar di kel-li, se fidju ta pô-l la na paredi la, pamodi kel-li, fidju ta móre, ta pasa pa nétu, nétu ta móre, ta pasa pa bisnétu, bisnétu ta móre, pamodi é jóia. Nhos odja kel-li, nhos odja kel-li, abo kel-li é jóias di ereditariedadi, nhos odja. Kes é jóias ki nhos ka ta inkontra, nhos odja. Nhos odja mas, kes é jóia, imajina kel-li, abo kel-li é krifi di búfalu, búfalo solja, kaba di prata. Nhos sa ta obi? I go N tene di oru tanbe. Djentis, txan fla nhos, N tene un trabadju, N sa ta dizafia Yuka komu mudjor mudelu di Kabu Verdi na diáspora. Ami N ta konsidera Yuka omi más bazof di diáspora. Dja nu kustuma ten nos kontravérsia, mas gósi 2024 é pa lá pa frenti. Nu ka ten ki da pa tras. Xa-m fla nhos un kuzinha. Ami N ta konsidera Yuka ómi más bazófu di diáspora. Se manera di bisti, se manera di traji, se manera di di sta. E pode ten mil difeitu, má kel ago é di sel. Pur isu ki N ta fla nhos, gentis, mi ki sa faze Yuka jóia di oru pa ba aprizenta na Black, All Black Party. E pidi-m pa N faze-l un dizenhu pa el. Kaba N fla-l, Yuka, Yuka Barros, i odja un kuza li. Abo, nton óra ki N ta faze, N ta mostra-u pa oja si bu sa ta gosta. El fla, Nau, Alex, ami N ten konfiansa na bo. Kel-li ki, ki, pamodi Yuka é, é, é lifestyle. Yuka é style man, é fashion man. Nhos vê mo ki Yuka ta sta. Alvês el ta sta di saia, alvês el ta sta di, el ta sta bistidu diferenti di ki tudu algen. Aí el Bob, rapaz di otu level, you know? Rapaz di level, é ka rapaz di, di kalsa Michael Jordan, ki di ka kela nau, rapaz di otu level. Nton, kel joia ki N sa ta faze pa Yuka, mi N ka sabe, N ka sabe na undi el ta para, ma kel joia é joia di otu level. Oji N kumesa poi tudu produtu pa N dizenha, N tene ordi ta ben txiga di oru, tudu altamenti, pa N ben faze-l na top. Ma djenti, nhos obi li, ami N ta kridita ki anos nu ten putensialidadi, é ka so joia nau. Kabu Verdi pode ser ganha kanpion di mundu na un kalker kuza di mundu, na basketibol, na andibol, na futibol, na mudjer bunita, na rapaz bazofu, na sexy, na tudu, na tudu kuza. Pamodi anos é power, anos é un povu ki nase riba di mar. Anos é un povu nu ka sabe di undi nu ben i nen na undi nu sta bai. Ma so ki N sabe ki anos é kabuverdianu. Otu ta fla el é di Áfrika, otu ta fla el é di Europa, otu ta fla el é di kile, otu di kel otu. Un kuza ki N sabe mi é kabuverdianu. Nton, djentis, power na panha nha joia, pamodi joia trabadjadu pa nha mon. Kel-li ki é power, bu konxe-m. Un beju pa nhos. Nhos konpartilha pa tudu algen. Go, bo ki inda ka panha, bu sta perde, bu sta perde pamodi kuzê? Bu krê ser bazof? Bazof sen loja, sen joia ezótiku, natural, artizanal pa mon di Alex, bu ta ser bazof? Abo ki bazofu bu sa ser, bu sa ser sima tudu algen ki ta kunpra na loja. Ami di meu bu ka ta atxa na loja. Ó ku tene el é bo ki tene el, ka ten igual. Un beju. Txau, txau. Show ku gosi li ki N ta ben ten é ku George Café. 2000 algen pa entra festa, lugar é free. Nen e ka ta renda-u. Si bu ta poi 2000 algen, bu ten el free. Nton, es ta ben pa live, el go ki ta ben papia. N ta ben mostra nhos pamodi es anu é anu di vitória. Ka inporta, tudu rapaz ki sa ta faze LLP, tudu rapaz ki tene ses kanal, tudu minis ki sa ta faze live, Jair di Salto, Puto di Zinha, tudu minis. Djenti, xama, N ka kre géra ku ningen. N kre pa kada un di nhos inprovisa más pa nhos faze u milhor pusível pa nu nos tudu na kumunidadi, pa tudu kes show ki sa ta fazedu, mudjeris, di nu papia kriolu, tudu, pa nu sai la di riba Dilson Time moku algen pa faze pilon di trabadju. Gosi li é ora di nu mostra kenha ki kabuverdianu é. É pa nu suspendi Kabu Verdi li di riba. Kel-li ki é inpurtanti. Ka nu ben fika mo na pasadu ta briga ku konpanheru, ta konplika, konpiti live. Ka ten nau. Tudu algen, tudu nos ta faze live. Parabéns pa kada un di nhos. Só nhos poi joia di Alex na publisidadi di Alex Evergreen Arts LLC. Kel é un di kes i tudu algen ki ta faze live, N ten ki ben da kada nhos un joia. N ten ki da kada nhos un joia pa nhos pode aprizenta na live. Pamodi, gente, é un kustu. É un kustu. Si N ten 10 algen, N ten ki da 10 kolar, ku brinku, ku é un monti koisa. Nton, gente, kuzê ki N ta fla nhos, ka nhos perde. Ami N ka sta para. Si abo bu sta para, fika pa la. Si abo bu sta ben, bu sta ben da pa djodu pamodi bu kre fika sima bu sta, fika la. Ami N kre algen di fashion, mo Yuka, algen ki tene anbison. Terra terra, terra terra N tene nobidadi pa el, ma N sta xintadu ta spera-l pa N da-l uma surpreza, uma bomba ke ta spludi dun bes. Nhos sabe pamodi? Pamodi nos kabuverdianu, nos é pizadu. Anos nu ka ta brinkadu ku el. Nhos obi? Txau, txau, txau. Más un bês, N dispidi di nhos más di 3 bês, eu sei pamodi, pamodi N ten amor pa nhos. Jóia, jóia, exótiku, natural, artezanal by Alex Évora, Green Arts LLC, sta ku nhos. É pa nhos ki N sta trabadja. Primeru kanpani ô enpreza di artezanatu na diáspora di Kabu Verdi ki ta fika na stória di mundu é Alex Évora Green Arts LLC. Pamodi na Kabu Verdi ta odjadu artezanatu komu pobreza. Ami N ta odja artezanatu di Kabu Verdi komu puténsia di mundu. Nton, na nha jóia, na kel-li é Gamboa. N ta apresenta-l mundu interu. Nhos odja li, nhos odja li, jenti, nhos odja. Nhos ta ten nha orédja li, nhos ta odja li, nhos odja, nhos odja li, kuza fásil, nhos odja li. Txiga, poi, nhos fla-m ki tal. Dja nhos odja, gentis. N ta ben ku más nobidadi, ok? Txau, txau. Nhos konpartilha es live. Txau, txau, txau. Deus ku nos. Txau, txau.